Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ gaˬ la ve ngaˬ hui hkehˉ chaw ve chaw, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le uiˍ ve, yaˇ ehˉ maˇ k'o, chaw mawˇ maˇ k'o, teˇ g'aˇ le le gaˬ la laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ ma taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui 3 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ hkawehˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui taˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a tuˬ laiˉ mehˍ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ le. Yeˍsuˆ shiˍ neˇ naˍ baˬ tuˬ tuˬ laiˉ mehˍ, လက်တွဲရင်းနဲ့ စင်မြဲ ထာဝရခွင်။ သခင်ယေရှုနောက်ကို ကျွန်တော် တီးတူလိုက်မည်။ လက်တွဲရင်းနဲ့ စင်မြဲ ထာဝရခွင်။ သခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာ မရှိပါ။ စင်မြဲ ထာဝရ သူမြဲ ဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါ တူတူလိုက်မယ်။ ထာဝရ ငြိမ်သက် ကယ်တင်သော အရှင်။ ကိုယ်နှင့် ဆက်ဆံသောသူကို ကိုယ်နှင့် အမျှ ချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့ စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ယေရှုရှိနေ လာပါ တူတူလိုက်မယ်။ လက်တွဲရင်းနဲ့ စင်မြဲ ထာဝရခွင်။ သခင်ယေရှုနောက်ကို ကျွန်တော် တီးတူလိုက်မည်။ လက်တွဲရင်းနဲ့ စင်မြဲ ထာဝရခွင်။ သခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာ မရှိပါ။ စင်မြဲ ထာဝရ သူမြဲ ဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါ တူတူလိုက်မယ်။ ထာဝရ ငြိမ်သက် ကယ်တင်သော အရှင်။ ကိုယ်နှင့် ဆက်ဆံသောသူကို ကိုယ်နှင့် အမျှ ချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့ စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နှင့် ဆက်ဆံသောသူကို ကိုယ်နှင့် ဆက်ဆံသောသူကို ကိုယ်နှင့် အမျှ ချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့ စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နှင့် ဆက်ဆံသောသူကို ကိုယ်နှင့် အမျှ ချစ်မယ်။ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui haꞈ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui liꞈ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui haꞈ chehˇ-aw laˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi peuˬ teˇ peuˬ မရှိမဖြစ်ယေရှု k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. မပြောင်းလဲခြင်းနေသူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက် အကောင်းမြတ်ဆုံး တူနိုင်လို့ရတဲ့ မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏အစွမ်းခွန်အား လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်တော့ရာ မရှိဘူး။ ဘဝမှာ ရှင်သခင်ယေရှု Hpehꞈ tehꞈ mehˍ leh hkiˇ maˇ yaˇ. Hpehꞈ te dawˇ yaˇ ve hpehꞈ se yeˇ paiˍ dawˇ tuˬ, tcuh nawˬ yehˬ baˬ maˇ shiˍ le maˇ dawˇ, oˇ a haꞈ te g'a piˇ mawˬ, shiˍ maˇ dawˇ le taˇ hkiˇ suh lo. Yehˬ maˇ cawˬ leh maˇ tcuh nawˬ shiˍ le ceuˬ le, yawˇ le teˇ g'aˇ maˇ awˬ le ceuˬ le, shaˉ shiˍ te ve. Yeˍsuˆ maˇ pyaˇ leh chi nyi tuˬ, a suhˍ ve mvuhˇ leh, a nyi leh chi nyi tuˬ, Yeˍsuˆ tcuh nawˬ htaꞈ kaoˬ mehˍ suhˍ tuˬ laiˉ lo yaˇ leh nyi htaꞈ sheˍ, tcuh nawˬ iˉ a suhˍ kawꞈ a Luˬ nyi leh luˬ hpehꞈ naˍ hpehꞈ naˍ te yaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ mehˆ mawˬ ma. Ve nyi k'o nyi hpehꞈ te lo nyi hpehꞈ naˍ dawˇ yaˇ maˇ shiˍ piˇ. Oˇ a oˇ shiˍ hpehꞈ Yeˍsuˆ, a tehꞈ mehˍ leh hkiˇ maˇ yaˇ. Hpehꞈ te dawˇ yaˇ ve hpehꞈ se yeˇ paiˍ dawˇ tuˬ, tcuh nawˬ yehˬ baˬ maˇ shiˍ le maˇ dawˇ, oˇ a haꞈ te g'a piˇ mawˬ, shiˍ maˇ dawˇ le taˇ hkiˇ suh lo. Yehˬ maˇ cawˬ leh maˇ tcuh nawˬ shiˍ nyi ceuˬ le, yawˇ le teˇ g'aˇ maˇ awˬ le ceuˬ le, shaˉ shiˍ te ve. Oˇ a oˇ shiˍ hpehꞈ Yeˍsuˆ, a tehꞈ mehˍ leh hkiˇ maˇ yaˇ. Hpehꞈ te dawˇ yaˇ ve hpehꞈ se yeˇ paiˍ dawˇ tuˬ, tcuh nawˬ yehˬ baˬ maˇ shiˍ le maˇ dawˇ, oˇ a haꞈ te g'a piˇ mawˬ, shiˍ maˇ dawˇ le taˇ hkiˇ suh lo. Yehˬ maˇ cawˬ leh maˇ tcuh nawˬ shiˍ nyi ceuˬ le, yawˇ le teˇ g'aˇ maˇ awˬ le ceuˬ le, shaˉ shiˍ te ve. Yawˇ le teˇ g'aˇ maˇ awˬ le ceuˬ le, shaˉ shiˍ te ve. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhꞈ, ဆာလံ 100, ဆာလံ 18, ngaˬ hui chi mvuhˇ liꞈ 18 le, အို ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားဗလ၊ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve g'aˇ peuˬ kuiˬ leh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chi ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ k'awꞈ peuˬ ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. အို ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားဗလ၊ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ အို ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားဗလ၊ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက်၊ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက်၊ ငါ၏မြို့ရိုး၊ ငါ့ကို ကယ်လွှတ်သောသခင်၊ ငါ၏ဘုရား၊ ငါကိုးစားသော အစွမ်းသတ္တိ၊ ငါ၏အကွယ်ကာ၊ ငါ့ကို ကယ်တင်သော ဦးချို၊ ငါ၏ရထား ဖြစ်တော်မူ၏။ အို ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားဗလ၊ ကျွန်တော် ချစ်ပါတယ်။ အို ထာဝရဘုရား၊ ကျွန်တော်၏ ခွန်အားဗလာ၊ ကိုယ်တော်ကို ကျွန်တော် ချစ်ပါ၏။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက်၊ ငါ၏မြို့ရိုး၊ ငါ့ကို ကယ်လွှတ်သောသခင်၊ ငါ၏ဘုရား၊ ငါကိုးစားသော အစွမ်းသတ္တိ၊ ငါ၏အကွယ်အကာ၊ ငါ့ကို ကယ်တင်သော ဦးချို၊ ငါ၏ရဲတိုက် ဖြစ်တော်မူ၏။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက်၊ ငါ၏မြို့ရိုး၊ ငါ့ကို ကယ်လွှတ်သောသခင်၊ ငါ၏ဘုရား၊ ငါကိုးစားသော အစွမ်းသတ္တိ၊ ငါ၏အကွယ်အကာ၊ ငါ့ကို ကယ်တင်သော ဦးချို၊ ငါ၏ရဲတိုက် ဖြစ်တော်မူ၏။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le g'uˇ lo cawˬ taˍ ve g'aˇ ehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh la tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ mawˇ hto htaꞈ g'aw k'a tuˬ ve yoˬ. Yaˇ htaˇ yaˇ nehˬ mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˆ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˆ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha chaˇ le. Chi yaꞈ nyi htaꞈ ma awˬ shinˉ ceh le ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ shinˉ le, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ te leh htaꞈ ma te-a le k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ ngaˇ moˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ moˍ ve teˇ lawn teˇ lawn awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ve cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ haˉ teˇ ma pyaˇ zaˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ shinˉ te k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ te ve le. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ oˬ a ciˉ maˇ caˉ daꞈ, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ pon teˇ hkui teˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ shinˉ hpehꞈ htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hoꞈ ha te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw geh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ lawn peu te moˍ le, ngaˬ hui ca e naweh naw shiˉ loˍ teˇ nyi shehˇ leh suhˍ nawˬ hkawˇ awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn awˬ lawn te maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ moˍ chaw maˇ cawˬ leh nyiˇ moˍ pawˇ leh teˇ moˍ te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui k'aꞈ dawˇ nyi nyi le. Ngaˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le le, yawˇ hui te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le le k'oˆ ve, ngaˬ hui ca e naweh naw shiˉ loˍ teˇ nyi shehˆ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ gu heh taˍ laˇ sheˍ le. Chaw mawˇ awˬ moˍ a sehˍ teˇ te taˍ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn. Oˇ htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ leh nawˬ hk'aˬ hk'e g'a shiˍ taˍ ve le? Nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ, Saˍ laꞈ. Nawˬ k'oˆ ve awˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e te loˬ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le? Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ taˍ gaˇ leh, Nawˬ ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ htaꞈ chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ dawˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai leh, dawˆ loˍ aˉ piˇ ve yoˬ le. Chi hpaˇ chi awˬ hk'e suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yuˇdaꞈ chaw paw hkuˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ, choˬ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ dawˆ baˬ law yaˇ-oˬ. Ngaˬ bon yehˬ kanˉ te cawˇ sheˍ leh maˇ taˇ sheˍ hehˉ k'ai cawˇ. Paw hkuˇ chi hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ k'ai cawˇ k'oˆ leh, chaw naˬ chi hpaˇ htaꞈ maˇ ga piˇ taˇ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Leˍviˆ chaw k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ baˬ ve law. Ha k'aˉ caꞈ. Oˇ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ bon yehˬ hk'aw kanˉ te law, shu ga piˇ. Leˍviˆ chaw k'oˆ ve lehˬ, bon yehˬ hk'aw haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ kaꞈ maˇ ga piˇ taˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ chaw chi hpaˇ htaꞈ mawˬ ve peuˬ leh, yawˇ hui geh lo paˇ laˬ ve Shaˍlonˍ chu zaˍ piˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shoˆ shehˍ piˇ leh, chaw naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui lehˬ yawˇ chaw naˬ chi hpaˇ htaꞈ taˆ leh hkehˉ chehˇ awˬ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Cawˬ ve ma. Haˉ laꞈ shiˍ maˍ laˇ hk'a hk'awꞈ. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw naˬ chi hpaˇ htaꞈ teˇ haˉ maˍ lo naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Loˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ keu piˇ leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te neˇ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkehˉ chaw yehˬ haꞈ shaˉ paˍ htaꞈ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve k'awꞈ lawˇ yuˬ aˉ sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ laꞈ mehˍ laˇ. Peuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ pehꞈ laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi loˬ le. Paw hkuˇ chaw, Leˍviˆ chaw, Saˍmaˍriˆ chaw, chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ le. Naˍ paˍ chi teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ hehˉ le. Saˍmaˍriˆ chaw yoˬ shaˍ laꞈ. Saˍmaˍriˆ chaw yoˬ le. Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e shuˉ te loˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui leh chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve, hpaˍ shaˍ shuˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ tuˬ tuˬ ve, maˇ tuˬ caˇ caˇ laˬ puiˉ, yiˬ daꞈ te, pyawˇ daꞈ te, chehˇ na daꞈ te, luˬ daꞈ chehˇ maˇ tuˬ yiˬ te, siˉ yaˇ shiˍ le le, hkanˍ mvuhˇ miˬ htaꞈ tuˬ yaˇ leh geh, စဉ်းစားကြည့်စမ်း, ရေမြေချမ်းနေလို့လား, မျိုးနွယ်ဖွဲ့စည်းတိုက်ဝိုင်းကြောင့်လား, တွေးခေါ်မတူလို့ မဆက်ဆံမိတာလား. တို့လိုထွက်ခဲ့ ရှေ့ခရီးအတွက် အသိချစ်ဖလှယ် ရင်းနှီးမှုနဲ့ ကြိုးစားမယ်, မေတ္တာစက်ဝိုင်းတွင်းမှာကွယ်. သေချာတွေးကြည့်လည်း မကွာဟသေးပါဘူး. ကွဲပြားတဲ့အသိတွေ စုစည်းကာ မေတ္တာရဲ့စက်ဝိုင်းမှာ ပေါင်းစည်းကြမယ်. မျှတတဲ့ အတွေ့တွေ ဖော်ထုတ်ကာ မေတ္တာရဲ့စက်ဝိုင်းမှာ Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui. Chi teˇ hkui chaw mawˇ awˬ meuˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ shu htaˇ Saˍmaˍriˆ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Nawˬ hui paw hkuˇ chaw leh liꞈ ve chi awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ chi awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ hui chaw ceuˬ uiˍ ve k'oˆ leh shawˍ taˍ ve le. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ htaiˍ naiˬ ve k'oˆ leh shawˍ piˇ ve le. Hk'e k'aꞈ awˬ leh meuˇ k'o a shu teˇ g'aˇ ga laˇ le le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e ve law le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ htaꞈ ma te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te maˍ k'ai laˇ tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui teˇ geh law nyi a shaꞈ leh laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a le. Hello. Ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn, tawˇ pa haˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha ehˉ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, kawˆ faiˇ teˇ g'aˇ teˇ maˬ yuˬ leh, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ haˆ haˆ maˇ laˬ ve pa taw, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ lehˬ, zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui gaˬ leh, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ-oˬ mehˍ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ tuˬ kuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ htaˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ tu la leh, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ htaꞈ aˬ miˍ gu tuˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ geh teˇ geh naˍ manˇ kaw htaꞈ yuˬ leh naˍ manˇ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ htaꞈ yuˬ k'ai-a tehꞈ te htaˇ, naˍ manˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ, naˍ manˇ ca vuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ, awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ htawˇ naˍ manˇ hk'a dehꞈ kuiˬ leh, gu taˍ hehˇ taˍ ve hkehˉ caˇ kuiˬ lo yawˇ hui geh teˇ geh loꞈ-e ve yoˬ. Loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ miˉ hoˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ, yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaꞈ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'e awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ awˬ pon, chaw mawˇ awˬ moˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te maˍ laˇ taˍ ve teˇ geh teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hello, hello. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw shehˍ hpaˇ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ ngaˬ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha leh ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ Maˇ nyi sha law le a. Nyi sha jaˇ le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a nyi sheˍ ne. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shu htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ te k'ai laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ma awˬ lawn le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn mehˍ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn, ngaˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ ma le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˇ g'aˇ chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ k'o chaw hk'aw g'a loꞈ e ve le. Ngaˇ g'aˇ chi awˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh, chaw haˉ paˍ geh teˇ geh hteˇ caˇ hteˇ dawˬ ve g'a te ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ pon laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ ehˉ awˬ moˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 19 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ-a veuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh Suˇriˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'a tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ awˬ to hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ hpehꞈ la ve pa taw, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ hpehꞈ la ve k'o, shu geh maˇ g'a chehˇ leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui geh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maꞈ ca bawˆ daꞈ htaˇ hpeh g'a leh, Neˍmaˍ ve yehˬ hk'aw awˬ ceˬ ma te tcuh taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma geh laˬ leh, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ shehˍ ma lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ, yuˬ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hpawˇ htaꞈ ca hto piˇ shaˍ. Yehˬ shehˍ ma lehˬ, g'a kaˇ ve awˬ lawn chi yawˇ ve awˬ hpawˇ maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ gu na-e laˇ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ, yoˬ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh ca hto piˇ shaˍ. Neˍmaˍ lehˬ, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ ca gu-e tuˬ, Suˇriˆ jawˇmawˇ geh k'ai leh ca hto maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve a naˍ htaꞈ gu na laˇ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo ca gu ve g'a na tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lehˬ, Nawˬ a naˍ ca gu e tuˬ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ shaˍ. Chi ve liꞈ htaꞈ, chi ve htaꞈ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ Jawˇmawˇ a hkaw anˬ piˇ ve hk'e, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'ai leh hkiˬ tuꞈ a naˍ ca gu e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Neˍmaˍ lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ gu laˇ ve htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, hpu shehˆ meunˍ, shi hkawꞈ hinˉ leh veuꞈ k'aˇ 10 cuˬ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ yoˬ. Suˇriˆ jawˇmawˇ liꞈ hpu laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ lehˬ, liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, chaw chi ve lehˬ ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ a ciˉ gu na-e piˇ-oˆ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ g'aw nyi peuˬ htaˇ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ leh k'oˆ ve, Suˇriˆ jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ ve le. Ngaˬ lehˬ, teꞈ tuˬ pon maˇ k'oˆ, suh tuˬ pon maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ dawˇ ve laˇ. Ngaˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ mvuhˇ ca chehˇ ve law. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai tcuh leh ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Chaw oˇ ve ngaˬ geh peu laˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ geh laˬ leh, tcuh kaˍ paˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ geh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ yehˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Nawˬ k'ai leh Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˉ sheˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve a naˍ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ Neˍmaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ a ve awˬ tcuh kaˍ paˍ awˬ to tawˆ la leh, ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, ngaˬ ve a naˍ htaꞈ htawˇ leh gu na-e laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve, iˉ kaˆ ceh g'a hehˉ tuˬ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Aˍbaˍnaˍ leh Hpaˍhpaˍ iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ. Ngaˬ ve a naˍ na-e la tuˬ iˉ kaˆ ceh g'a hehˉ tuˬ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw caˇ k'awꞈ hehˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, tcuh kaˍ paˍ lehˬ haˍ jaˇ ve kanˉ te tcuh laˇ k'o kaꞈ, nawˬ te cawˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ ceh hehˉ leh nawˬ ve a naˍ na-e la tuˬ k'o, nawˬ te nyi cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˍmaˍ lehˬ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo k'ai leh, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve hk'e, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw suhˍ pawˆ tuˬ keu ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw suhˍ pawˆ tuˬ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ shaˍ daꞈ la heh la leh, yaˇ ehˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Neˍmaˍ lehˬ, yawˇ ve a naˍ na-e la ve pa taw, lehˬ jaˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ lehˬ, yawˇ ve a naˍ na-e la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ shiˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Eˇliˇshehˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha nawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Laꞈ shawˍ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, teꞈ chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw lo hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ lehˬ, yawˇ piˇ kaˇ caˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ yawˇ lawˬ ve yoˬ. Neˍmaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, piˉ laꞈ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ ve jeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ pehꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ ve jawˇmawˇ leh Raˍmaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca peu tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ k'oˆ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ lehˬ, Neˍmaˍ lawˬ ve hk'e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gawˇ lehˬ ve hk'aw k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Neˍmaˍ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ leh a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ a nyi sha le a, a ceuˬ le a, ceuˬ jaˇ mehˍ le, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ceuˬ jaˇ. Teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ htaˇ piˇ a nyi sheˍ ne. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ ngaˬ hui suhˍ loˍ k'a la tuˬ ve caˬ g'euˆ ba hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaˍ paˍ dawˬ tiˉ maˇ maiˉ dawˇ, ngaˬ iˉ lanˉ hkiˉ lehˬ seˍ piˇ. A sehˍ maˇ kaꞈ nawˉ lehˬ, nyi pyaˇ poˬ saˍ awˬ neˇ zeˇ peˇ. Kuˬ rawˬ neˇ chi tuˬ bon, neˇ suhˍ tuˬ te liˇ neˇ, ဘဝရဲ့ဒဏ်တွေ ရင်ထဲလိုလာစေရန် Laiˉ တဘိဒဏ်တွေ အိုထပ်ထပ် ကျော်ဖြတ်ခဲ့လို့ အာရုံတွေ ကုန်လွန်လာခဲ့လေ ဖြည့်ဆည်းခဲ့သည် ခွန်အားသစ် စစ်သည်မြဲသော ခံယူ လမ်းလွဲက ချော်မသွားအောင် လက်တွဲကပင် စောင့်ရှောက်လာပြီပဲ။ မှောင်မိုက်သောလမ်းခရီးတွေမှာ ပူဆွေးရလေ ဖော်မွန်ပါ သူနှစ်သိမ့်အမှန်ပေးတယ်။ မျှော်လင့်ခြင်းများ မိတ်ဆွေခါ ခွန်အားပေးခဲ့ မမစင်တာ ကူညီလမ်းပြပေးနေမြဲ။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် မှောင်မိုက်သော ငါ၏လမ်းခရီး လင်းစေပြီ။ အစစ်မှန်ကန်သောလမ်း ညွှန်ပြပို့ဆောင်နေဆဲပင် စင်တည်မြဲသောခရီး လမ်းလွဲက ချော်မသွားအောင် လက်တွေကပင် စောင့်ရှောက်လာပြီပဲ။ မှောင်မိုက်သောလမ်းခရီးတွေမှာ ပူဆွေးရလေ ဖော်မွန်ပါ သူနှစ်သိမ့်အမှန်ပေးတယ်။ မျှော်လင့်ခြင်းများ မိတ်ဆွေခါ ခွန်အားပေးတယ်။ မမစင်တာ ကူညီလမ်းပြပေးနေမြဲ။ မှောင်မိုက်သောလမ်းခရီးတွေမှာ ပူဆွေးရလေ ဖော်မွန်ပါ သူနှစ်သိမ့်အမှန်ပေးတယ်။ မျှော်လင့်ခြင်းများ မိတ်ဆွေခါ ခွန်အားပေးတယ်။ မမစင်တာ ကူညီလမ်းပြပေးနေမြဲ။ မမစင်တာ ကူညီလမ်းပြပေးနေမြဲ။ Ngaˬ hui teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ shaˍ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha teˇ ceuˬ le le chi aꞈ chi tanˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh peuˬ leh lawˬ leh chi aꞈ chi tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'aˬ ve awˬ moˍ nyi gaˇ le. KLBBS awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. KLBBS awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ leh ha yuˬ piˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha te k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 3 te leh 35 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ lehˬ, shu htaꞈ jeˬ maˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ geh hpu caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu gaˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ caˇ laˇ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, 10 laˬ htehꞈ jeˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ kaꞈ, Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hawˉ baˬ leh shaiˍ piˇ lawˬ tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ oˇ ve yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ ve jeˬ htaꞈ htawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ ceˬ oˇ ve tawˆ k'ai leh, yawˇ htaꞈ jeˬ 10 htehꞈ, 100 htehꞈ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ yuˬ leh k'awˍ peˍ nyiˉ leh, Ngaˬ ve jeˬ shaˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nu awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ na leh, jeˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ leh, awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ htaꞈ ha k'aˉ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Peuˬ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaiˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 35. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ hpehˇ piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa htawˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a leh, nawˬ ngaˬ hui shu htaꞈ te piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. shaꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw hk'oˆ shehˍ k'ai tuˬ ve, aˬ miˍ hk'e hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, Liꞈ hpu awˬ g'euˆ ba chehˇ, awˬ g'euˆ chi leh maˇ meh k'ai peuˬ, yaꞈ k'aw htaꞈ shehˍ maˍ laˇ chehˇ. Daꞈ ve Liꞈ hpu, daꞈ ve Liꞈ hpu, a tuˬ tawˇ hkawˇ, a tuˬ tawˇ hkawˇ, co ha tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, ha lehˬ tuˬ po, ha lehˬ tuˬ po, Liꞈ hpu hk'aw lo g'awˬ nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyi ma luˬ leh dawˇ ha pa htaꞈ Liꞈ hpu awˬ g'aˇ piˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ ve, dawˇ ha kawˆ tuˬ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha geh k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, Liꞈ hpu awˬ g'euˆ ba chehˇ, awˬ g'euˆ chi leh maˇ meh k'ai peuˬ, yaꞈ k'aw htaꞈ shehˍ maˍ laˇ chehˇ. Daꞈ ve Liꞈ hpu, daꞈ ve Liꞈ hpu, a tuˬ tawˇ hkawˇ, a tuˬ tawˇ hkawˇ, co ha tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, ha lehˬ tuˬ po, ha lehˬ tuˬ po, Liꞈ hpu hk'aw lo g'awˬ nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Daꞈ ve Liꞈ hpu, daꞈ ve Liꞈ hpu, a tuˬ tawˇ hkawˇ, a tuˬ tawˇ hkawˇ, co ha tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ, ha lehˬ tuˬ po, ha lehˬ tuˬ po, Liꞈ hpu hk'aw lo g'awˬ nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ bon le, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a shaˍ. Nyi sha jaˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ ma te daꞈ k'oˆ ve naˉ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, hpehˇ daꞈ, jeˬ teˇ shawˍ baˬ daꞈ k'oˆ ve chaw hk'e te maˇ g'a le. Ngaˬ hui jeˬ teˇ shawˍ baˬ teˇ venˇbaˆ hk'a dehꞈ hpehˇ daꞈ piˇ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ te k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ moˍ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ leh ha yuˬ piˇ a le. Hello. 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 Yaꞈ puiˉ-aˬ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ te maˍ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ ha lehˬ leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 19 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ leh Saˍkehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ-e leh hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Saˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ leh, ca nyi ve htawˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ taˍ leh, yawˇ maˇ mvuh ve pa taw maˇ g'a mawˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw paˇ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ taˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, Saˍkehˇ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh k'oˆ ve, Saˍkehˇ-oˬ, yaꞈ la-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ aˉ hk'aw haˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Saˍkehˇ haˆ haˆ yaꞈ la leh, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Awˬ nyi chi hk'e ve aˉ hk'aw kaꞈ ca haˉ law le. Yawˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ geh ca haˉ ve law tehꞈ, ca bui ca hk'aiˉ ve yoˬ. Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ haˍ yaˇ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˍ yaˇ g'awˇ geh lo teˇ pfuhˍ heˍ caˇ ve k'o, ngaˬ awˇ pfuhˍ hk'aw hk'aw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yiˬ chi teˇ yiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui te k'ai taˍ ve awˬ ha ehˉ lehˬ, chi ma ceh tiˉ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'e leh, Saˍkehˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpu daꞈ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ pa htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui ngaˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ te k'ai laˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ le le htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ le. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ moˍ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te k'ai-a le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ lehˬ, a shu awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ-ehˉ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ready k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ k'o-ehˉ, naˍ baˆ shehˆ teˇ moˍ-ehˉ, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baˆ awˇ teˇ moˍ-ehˉ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ ceˬ paˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui naˍ baˆ ngaˇ teˇ moˍ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ chi teˇ hkui te maˍ laˇ k'ai taˍ ve awˬ moˍ htaꞈ ma awˬ lawn hehˉ le. Zaˍkehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. A shu nyi ma htaꞈ peˍ pa puiˉ ve yoˬ le. Awˬ moˍ ngaˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ moˍ ngaˇ moˍ chi awˬ hoˉ ngaˇ g'aˇ le. Awˬ hoˉ ngaˇ g'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ peuˬ tawˆ la laˇ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ ngaˇ g'aˇ Ngaˬ hui suhˍ nawˬ, Caˇ iˉ awˬ moˍ, Chaw mawˇ awˬ moˍ, Yaˇ ehˉ awˬ moˍ, KLBBS awˬ moˍ, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ sheˍ le. Ngaˇ g'aˇ teˇ pa tiˉ tawˆ la laˇ le. Awˬ hoˉ ngaˇ g'aˇ teˇ pa tiˉ tawˆ la laˇ le. Awˬ naꞈ Laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ shaˍ laꞈ ma na shiˉ bon yuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yuˬ piˇ laˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tawˇ yaw laˇ tuˬ ve yoˬ le. A sheh htaˇ piˇ a sheˍ le, ngaˬ hui ceuˬ jaˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ te leh, teˇ hk'awꞈ ma yaˇ nehˬ a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui jehˬ daꞈ htaˇ, 2024 hk'awꞈ ve Liꞈ hpu shinˉ nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ ha ehˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ lawn chi hk'e awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hk'a deˇ sheh k'ai taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, gaˬ la leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve teˇ g'aˇ le le, awˬ ceˬ awˬ meh maˇ kuˬ g'a htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ la tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma Laˇ Yeˬ Miˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui KLBBS ve Liꞈ hpu yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ leh, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hkui chehˇ taˍ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui oˇ nyi oˇ lo la kuiˬ awˬ te ve biˬ doˬ, chaw paˉ hpawˇ lo taˇ yiˇ taˇ biˬ doˬ teˇ g'uiˬ chaw, ngaˬ hui mawˇ awˬ hawˉ tuˉ raˬ nuˆ yehˬ bon awˬ hawˉ lo chi kuiˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ awˬ lawn, chi pa taw leh mui maˇ g'a, mawˇ awˬ mawˇ awˬ chi kuiˬ k'ai tuˬ naˉ leh, veuꞈ k'aˇ biˬ doˬ teˇ g'uiˬ mvuhˇ kaˬ lo teh leh, haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'e gu taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ kuiˬ cehˬ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ ha te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh laꞈ sheh hpoˆ htaˇ laˇ ve, hpu tanˇ ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ma teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ paw chehˇ ve, g'aˇ jehˇ chehˇ ve nyiˇ chehˇ ha pa awˬ nyi kaˬ lo leh, yaˇ nehˬ committee leh kanˉ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ k'ai leh hk'e hk'a dehꞈ sheh k'ai taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon hkawˇ chi hk'e yaw laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma Laˇ Yeˬ Miˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve mvuhˇ nyi teˇ shiˍ awˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ k'aꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ te tawˆ la ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ te ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui taˇ vaˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mui hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suh iˉ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ ngaˇ moˍ shawˍ leh G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ngaˇ lawn htaꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ ha teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ te k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a te k'ai taˍ ve, g'a chiˇ aꞈ k'ai taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chi aꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ a hk'aˬ le nyi baˬ k'ai ve maˇ heˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ceh yuˬ tawˇ yuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'awˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shu hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui laiˉ awˬ hk'oˆ lo nyi chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. A shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ chehˇ ve nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve leh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha nawˬ piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to htaꞈ ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ co ha teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ e awˬ pa hk'aw htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, shaꞈ shaˉ maˇ hk'aw htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha leuˉ leh nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shu hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha teˇ kuiˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ-oˬ leh, a shu yawˇ a shu hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, chi hk'e le chehˇ baˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, nawˬ yawˇ hui htaꞈ nyi chehˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui shiˍ leh, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ pon naꞈ ga piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ teˇ hpaˍ g'a taˍ leh kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Nawˬ a shu hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ kanˉ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shu hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ tawˍ taˍ piˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, ceˇ caˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˇ g'a jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon teˇ hpaˍ htehꞈ laˇ laˇ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shu hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ a shu hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ g'a huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve ceˇ caˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi aꞈ k'ai chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ceˇ caˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha nawˬ geh lo chi aꞈ chehˇ ve bon kanˉ te paˍ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh k'awꞈ mawˬ tiꞈ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ chehˇ k'awehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaꞈ ma hpehꞈ ve shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ paw taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh biˇ la tcuh laˇ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ hoˉ maˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ shiˍ iˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ka sheh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ shaꞈ ma nyi yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaꞈ ma na shiˉ bon awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh, ngaˬ hui shiˍ iˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui geh teˇ geh g'a ka sheh k'ai piˇ chehˇ yaˇ nehˬ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh, leuˉ leh nawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chi aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ miˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'a maˇ ca maˇ ca-o ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ law piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ iˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ leh, yaꞈ puiˉ yaˇ miˇ awˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh la cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ ngaˇ moˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ awˬ moˍ k'o shaˍ ma na shiˉ bon awˇ leh te k'ai laˇ ve awˬ bon, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi k'aꞈ nyi sha jaˇ. Yaˇ ehˉ awˬ moˍ k'o kaꞈ cheuˬ jaˇ law le. Shaˍ ma ngehˬ le leh awˬ hawˉ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ehˍ g'aˇ hteꞈ te a paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ cheuˬ jaˇ ve result teˇ hpaˍ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ KLBBS ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, caˇ e nawˇ e nawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ moˍ le le cheuˬ jaˇ law le. Chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui coˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ sha, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˇ, taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh g'a te ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ, daꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ moˍ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui praise and worship k'a laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'a ga sheh k'ai laˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 171 hpehꞈ ve yoˬ le. 171, naˍ baꞈ 1 leh 5 htaꞈ ceh tiˉ k'a tuˬ ve yoˬ le. K'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tawˆ bon yehˬ chi teˇ shawˉ lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Yawˇ ka tiꞈ sha caꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hk'aw ha lehˬ g'a jehˬ taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ te yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ sha caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ te yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ ve ngaˬ shiˍ taˍ, awˬ leh hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ te yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ sha caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ te yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ lawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve hpeuꞈ pehˍ tuˬ haꞈ chehˇ. Teˇ nyi le liꞈ hpu awˬ k'o yawˇ shehˍ maˇ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui awˬ pon a miˬ k'awꞈ faiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ yaꞈ puiˉ teˇ hk'aˇ htaˇ awˬ bon paˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le le g'awˇ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu paˇ lo cawˬ ve suhˉ jehˬ hk'e, nawˬ ve co ha htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le le g'awˇ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'uˇ paˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le le g'awˇ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'o nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpu paˇ lo cawˬ ve suhˉ jehˬ hk'e, nawˬ ve co ha htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le le g'awˇ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'o nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ.